Mehˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ yawˬ kawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chawˇ ehˍ ceh te laˬ ve maˇ heˆ. A sho eˬ htaˇ mvuhˇ k'aw miˬguiˬ hpaˍ htaˇ kaꞈ hpanˍ leh te laˬ ve mehˍ. Shu awˬ liˇ leh nehˉ awˬ liˇ te k'oˆ ve, a sho eˬ htaˇ hpaˇ co eˬ maˇ co heˆ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, htoꞈ ve te le k'oˆ k'o, chaw a nyi k'oˆ le, aˉ hpeh yawˇ a leh, aˉ hpeh bvuhꞈ yawˇ leh aˉ hpeh k'oˍ yawˇ hkawꞈ te a nyi k'oˆ ve, awˬ yeˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ hpaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ viˉ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ shiˍ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e taw shu liˇ nehˉ liˇ te maˇ hpehꞈ. Aˬ ma liˇ k'o chi hpanˍ teh aˉ ve, shu liˇ k'o shu hpanˍ teh aˉ ve, tawˬ kawˇ liˇ k'o tawˬ kawˇ hpanˍ teh aˉ ve, Laˇ huˍ liˇ k'o Laˇ huˍ hpanˍ teh aˉ ve, teˇ nyi lehˬ hpaˇ maˇ nuˬ maˇ hpaˆ geˇ leh, meuˇ tiꞈ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma awˬ nawˬ awˬ liˇ hk'awꞈ k'ai awˬ liˇ teˇ yanˇ k'o, shu awˬ liˇ teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, Laˇ huˍ nyi nehˉ maˇ shiˍ to mvuhˇ to shaˆ k'awˇ shiˍ ve ceˇ. G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ k'o, oˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ, a yawˇ awˬ liˇ k'o yawˇ te leh G'uiˬsha haꞈ e naˉ, Liꞈ hpu taˆ k'o Liꞈ hpu, aˬ ma te k'o chi G'uiˬsha haꞈ e teˇ yanˇ htaˇ k'o, Laˇ huˍ paˍ awˬ nawˬ awˬ liˇ a k'oˆ htaˇ g'aꞈ ca maˇ g'a htaˇ g'a G'uiˬsha hpawˇ maˇ mawˬ ve. Awˬ nyi awˬ haˉ shu hkawˇ na leh, shu awˬ liˇ te k'ai, shu hkawˇ na leh shu hpanˍ shaˍ te k'ai teˇ nyi htaˇ lehˬ, nehˉ awˬ pa awˬ e a kaꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Oˇ hk'e pa taw a hto laˇ jeˬ laˇ ve, miˬ ma shiˍ miˬ hkawˇ shiˍ ciˍ shiˍ hkawˇ meuꞈ uˉ a, Laˇ huˍ kawꞈ yaˇ shaˇ yaˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ hk'a peuˬ chi laˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ hk'a lehˬ dawˇ taꞈ mehˍ. Nehˉ awˬ liˇ k'oˆ ve a, daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, chi g'aˇ htaˇ hpanˍ te la htaˇ kaꞈ haˉ pui k'ai hk'e yoˬ. Awˬ mvuhˇ nyi shiˍ kaꞈ awˬ g'uˇ ce la yoˬ kaꞈ maˇ ce. Shu awˬ liˇ k'oˆ kaꞈ shu awˬ liˇ teˇ g'uˇ shu jaˬ meuˇ k'awꞈ pui hk'e yoˬ. Hk'e te nehˉ awˬ liˇ k'o nehˉ hk'e te hpanˍ laˇ ve pa taw a dawˇ cheˇ a leh, hk'a lehˬ baˆ tiˇ baˆ te leh, nehˉ teˇ co peuˬ teˇ co te laˬ ve, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve shiˉ laiˇ jaˇ mehˍ. Hk'aw lonˉ nyi ma yuˬ cuꞈ daꞈ maˍ laˇ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve naˉ ni, ngaˬ yoˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ ni, ngaˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve. Hk'e htawˇ maˇ heˆ sheˍ ceˇ, hk'aw lonˉ nyi ma ceh yuˬ tuˬ g'a shehˆ shehˆ aˉ hkeh te g'awꞈ maˍ laˇ kaꞈ taˇ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ceh ceh te aˉ pawˇ hpaꞈ leh meuˇ awˬ te caˍ maˍ laˇ kaꞈ taˇ yoˬ ceˇ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, nehˉ awˬ liˇ nehˉ hk'aˇ k'o tawˍ puˇ hkeh nyi kaꞈ taˇ ceˇ cheˆ mehˍ. Chi beuꞈ caˍ mvuhˇ co hk'e ceh chehˇ ve maˇ heˆ shu. G'uiˬsha hpawˇ mawˬ htaˇ gaˬ k'o le, a pon maˇ miˬ aˉ lawˬ maˇ mawˬ aˉ lawˬ mehˍ. Chi beuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ pa laˬ peuˬ ve, faˆ hk'aˇ faˆ cheꞈ daꞈ ve, mawꞈ hk'aˇ mawꞈ cheꞈ daꞈ ve, haw hk'aˇ haw gehˇ daꞈ ve, awˬ kaꞈ awˬ nyi gaˬ ve, hk'e htawˇ hk'awꞈ chi hawˉ hk'aˇ yaꞈ daꞈ k'oˆ kaꞈ, nehˉ Laˇ huˍ liˇ Laˇ huˍ hk'a lehꞈ te aꞈ, vaˇ kawˆ k'o chi kawˆ aꞈ pa k'oˆ ve, teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o pehˇ teˇ ceˇ kaꞈ maˍ hkiꞈ pa g'a k'oˆ ve, k'o teˇ chi teˇ shu mvuhˇmiˬ hawˉ hk'aˇ shehˆ chi shehˆ hawˉ hk'aˇ vehˬ daꞈ ve, te daꞈ teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, nehˉ awˬ maˇ te ve liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ pa taw, vaˇ teˇ baˆ leh G'uiˬsha shaˉ caˆ G'uiˬsha aꞈ ca ve leh, teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, ciˉ k'o, lawˇ peˍ k'awˇ caˇ laˬ hk'e teˇ co peuˬ teˇ co hk'e te yehˇ laˬ ve pa taw, hpaˇ co e maˇ co e nehˉ teˇ co e teˇ kaꞈ awˬ hk'aw nyi biˇ awˬ lawn, 10 co e leh 10 paˉ gaˬ ve mehˍ hk'a lehꞈ te. Aˬ ma awˬ liˇ te k'o chi hk'a lehꞈ te a taꞈ G'uiˬsha hpawˇ maˇ mawˬ law mehˍ. Teˇ nyi k'o le, chaw yaˇ teˇ ha tehꞈ awˬ g'aˇ nawꞈ leh hk'aw e k'oˆ geuˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, hk'aw e yaw geuˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ co awˬ kaꞈ teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o maˇ mi law k'o naˉ, awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ biˇ oˬ. Hk'awꞈ chi hawˉ hk'aˇ kaꞈ nawˬ kaˇ ve haw hk'aˇ haw gehˇ daꞈ ve, faˆ hk'aˇ faˆ cheꞈ daꞈ, mawꞈ hk'aˇ mawꞈ cheꞈ daꞈ ve, vaˇ teˇ baˆ nehˉ liꞈ nehˉ hk'aˇ hk'a lehꞈ te a gaˬ k'o kawˍ poˍ shaˉ pawˍ k'o teˇ nyi gaˬ k'o lehˬ, teˇ puˍ teˇ shaˍ caˇ laˇ htaˇ gaˬ k'o, pehˇ teˇ ciˉ teˇ kaꞈ maˍ hkiꞈ pa g'a ve, pehˇ teˇ ciˉ teˇ kaꞈ lawˬ liˍ pa g'a ve, awˬ kaꞈ awˬ ciˇ chi aꞈ gaˬ ve G'uiˬsha k'awꞈ ga k'awꞈ laˇ g'a piˇ teˇ yanˇ leh meuˇ duˬ leh meuˇ k'oˆ ve naˉ, shu liˇ k'o shu daꞈ ve, nehˉ liˇ k'o nehˉ daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpanˍ ve, nawˬ yoˬ hk'aˇ k'o nawˬ yoˬ, ngaˬ yoˬ hk'aˇ k'o yawˬ yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te htaˇ gaˬ k'o, hk'a peuˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, a yawˇ yoˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ kaꞈ, shaˉ caˆ k'oˆ ve chaw shaˉ hk'a g'oˍ ve chaw, shaˉ caˆ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Shaˉ caˆ maˇ caˉ daꞈ k'o hk'a peuˬ a shaꞈ peuˬ ve yoˬ, mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o le. Hk'e pa taw hk'a peuˬ chi laˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ teˇ g'aˇ le a hk'a lehꞈ dawˇ taꞈ mehˍ. Nehˉ Laˇ huˍ liˇ k'o Laˇ huˍ hk'a lehꞈ dawˇ nawˇ taꞈ, shu liˇ k'o shu cawˬ ve leh shu liˇ kaꞈ nehˉ taˇ hkawehˇ, nehˉ liˇ kaꞈ shu taˇ beˬ la, shu liˇ kaꞈ nehˉ maˇ heuˆ gaˇ, shu kaˇ kaꞈ nehˉ maˇ heuˆ gaˇ, shu yehˬ kaꞈ nehˉ maˇ heuˆ gaˇ, nehˉ yehˬ nehˉ cawˬ ve, nehˉ miˬguiˬ nehˉ cawˬ ve. Hk'e pa taw cawˇ daꞈ awˬ daꞈ puiˉ k'o teˇ nyi k'o leh hk'a caˇ hpaˍ g'eh hk'e le g'a chehˇ aw k'oˆ ve naˉ, awˬ hk'aw nyi awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ biˇ la oˬ mehˍ. Mawˬ piˍ kaꞈ mawˬ maˇ heˆ aw, kaˇ piˍ kaˇ kaꞈ maˇ heˆ aw mehˍ. Maˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ te, maˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ caˇ, maˇ yaw tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ yaw le. Hk'e ve awˬ hk'aw nyi awˬ ceuˬ awˬ yanˇ biˇ oˬ. Shu liˇ maˇ daꞈ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha hpawˇ mawˬ ve maˇ leh nawˬ ngaˬ liˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, shu aꞈ taˇ k'oˆ. Shu hpaˍ shaˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ taˇ k'oˆ. Nawˬ liˇ nawˬ daꞈ ve baˆ tiˇ baˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a lehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ a ve keuˆ keuˆ taˍ taˍ ve chaw, shu aꞈ taˍ nehˬ leh shu aꞈ venˇbaˆ uiˍ k'o teˇ nyi k'o meuˇ teꞈ tehꞈ laˇ miˇ awˬ maˇ gaˬ law mehˍ. Nehˉ maˇ k'oˆ, co hpaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ca kaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ dawˬ, g'aˇ veuꞈ g'aˇ deh hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ ve ceh tiˉ ca ve, neˉ awˬ to awˬ hkaˆ chi taˇ teꞈ taˇ pawˍ mvuhˇ gaˬ tuˬ ve chi bon g'a ca shawˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ, a nyi k'o a viˉ, a viˉ k'o a pa, a pa k'o a puˍ, a puˍ a pi k'o ca g'awˬ naˇ g'awˬ k'oˆ ve, chi a hoꞈ aˉ htaˇ G'uiˬsha hoꞈ laˇ k'oˆ a k'oˆ ma ngaˬ hui teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ le. Neˉ a nyi k'o a viˉ, a viˉ k'o a pa maˇ yawˆ daꞈ puiˉ k'o G'uiˬsha hpawˇ mawˬ tuˬ yaꞈ jaˇ ceˇ. Hkawˇ taˇ taˇ maˇ k'oˆ a ma maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ haꞈ laˇ taˍ ceˇ. Neˉ a nyi k'o a viˉ, a viˉ k'o a pa meuˬ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw k'o ca liˇ taˍ leh a dawˇ a gaˇ, uˉ hpu uˉ shiˍ liˇ yawˆ a k'o G'uiˬsha hpawˇ miˬ-aˬ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ piˍ teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ, teˇ haˉ pun teˇ haˉ, teˇ nyi pun teˇ nyi, mvuhˇ htiˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpeuꞈ hk'e yoˬ mehˍ. Awˬ cawˇ yaˇ fuiˍ k'ai chehˇ-oˬ ve mawˬ piˍ mawˬ maˇ heˆ-aˬ, kaˇ piˍ kaˇ maˇ heˆ-aˬ, hk'aˬ hpu chi laˇ hk'aˬ mvuhˇ htiˇ miˬ, baˆ tiˇ baˆ lehˬ hpaˇ liˇ ma liˇ yawˆ leh a yawˇ liˇ yawˇ hk'aˇ hk'a k'awꞈ G'uiˬsha yoˬ-aˬ mehˍ. A pun tuꞈ ciˉ peuˬ leh shaˍ ciˉ aꞈ teˇ miˬ-oˬ, shaˍ ciˉ aꞈ miˬ k'o g'uiˬ ciˉ shaˍ ciˉ maˇ miˬ lawˬ le. Tuꞈ ciˉ le oˇ poˬ shaˍ ciˉ aꞈ miˬ-oˬ. Hk'e pa taw, chi teˇ co leh chi teˇ kaꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ k'o lehˬ, shu cuˬ shu hpfuhˆ te ve maˇ k'oˆ, oˇ lo aꞈ te k'o, laꞈ k'aˉ hpehꞈ gaˬ, laꞈ k'aˉ hpehꞈ k'o tawˍ lo gaˬ awˉ k'a mehˍ piˇ chi-aˬ, naꞈ nawˉ oˇ hkeh g'a te teh ceˇ shu cuˬ shu hpfuhˆ te tuˬ ve. Neˉ bon neˉ shiˉ leh maˇ te k'o, teˇ meunˍ hpaˆ awˬ nu paˉ gaˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ maˇ mawˬ mehˍ. G'aꞈ ca kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ. Chi teˇ co chi teˇ kaꞈ maˇ haꞈ aˉ piˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nyi awˬ cawˇ yaˇ hk'e gaˬ la ve pa taw, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ hpu chi laˇ oˇ aꞈ htawˇ, a yawˇ liˇ yawˇ hk'aˇ a shu yawˇ heꞈ yawˇ hkawˇ, baˆ tiˇ baˆ leh k'aˬ leh dawˇ taˍ. A viˉ a pa taˇ leuˇ, a puˍ a pi taˇ leuˇ, G'uiˬsha taˇ leuˇ. A viˉ a pa leuˇ leh, a puˍ a pi aꞈ leuˇ k'o, G'uiˬsha ca vuiˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Juˇ fuiˍ k'awˆ taˆ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ca hpawˇ maˇ mawˬ. Ca hk'aˇ k'awˇ ciˇ yehˬ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ca hpawˇ maˇ mawˬ. Neˉ a viˉ a pa hpaˇ bon ma bon hk'aˆ bon lawˬ bon fuˍ bon hawˉ bon hoꞈ k'o, G'uiˬsha chi hpehˇ laˬ ve k'oˆ ve, neˉ a hoꞈ laˇ chehˇ k'awꞈ htaˇ kaꞈ teˇ nyi k'awꞈ pawˆ teˇ haˉ k'awꞈ pawˆ hoꞈ laˇ chehˇ. Oˇ hk'e maˇ miˬ lawˬ. Teˇ g'aˇ awˬ liˇ teˇ g'aˇ taˇ taˍ nehˬ daꞈ, teˇ g'aˇ awˬ liˇ teˇ g'aˇ taˇ k'oˆ daꞈ. Teˇ nehˬ G'uiˬsha ciˇ miˬ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ liˇ baˬ laˇ-oˬ paˍ laˇ-oˬ ma nawˬ awˬ liˇ hk'awꞈ k'a-oˬ le k'oˆ k'o nyi. Hk'e te tuˬ ve le. Maˇ miˬ awˬ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ ca teˇ yanˇ htaˇ chi, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te kuiˬ maˇ shiˍ nawˬ baˬ-oˬ ve aˬ. Tawˬ kawˇ liˇ tawˬ kawˇ laˇ awˬ liˇ laˇ awˬ piˇ chawˇ liˇ piˇ chawˇ ma liˇ ma hpaˍ ve G'uiˬsha, g'uiˬ lonˉ sha lonˉ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Shaˉ caˆ G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve leh, sheu ve yawˇ leh yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ Laˇ huˍ peuˬ shiˉ G'uiˬsha k'oˆ g'uiˬ lonˉ sha lonˉ cawˬ shawˍ ve pa taw, oˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ ve k'o naˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na hk'a pu chi laˇ hk'a pu chi kiˬ, awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ biˇ k'ai-oˬ mehˍ. Dawˇ taˍ a nyi teˇ g'aˇ le le caˇ kaꞈ dawˇ a nyi, yiꞈ kaꞈ dawˇ a nyi, meuˇ kaꞈ dawˇ a nyi. G'uiˬsha miˬ guiˬ hpaˍ ve kaꞈ awˬ ciˉ awˬ yanˇ biˇ-oˬ ve, mvuhˇ naw hpaˍ ve kaꞈ awˬ ciˉ awˬ yanˇ biˇ-oˬ ve, miˬ guiˬ kaꞈ G'uiˬsha hpaˍ ve, mvuhˇ naw kaꞈ G'uiˬsha hpaˍ ve, neˉ chaw yaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve ciˬ k'awˇ pawˆ hk'ehꞈ uˉ k'awˇ pawˆ hpu k'awˇ pawˆ naˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpaˍ laˇ g'a ve. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ k'o miˬ guiˬ hk'oˆ hpaˍ laˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e pa taw teˇ g'aˇ le hk'a pu chi laˇ hk'a mvuhˇ chi miˬ kaꞈ, baˆ tiˇ baˆ lehˬ shu mawˇ kaꞈ taˇ heˍ caˇ, shu mawˇ kaꞈ taˇ baˆ caˇ, shu mawˇ kaꞈ taˇ hk'awˇ caˇ, jiˬ taˇ dawˬ fiˍ taˇ dawˬ, shu miˇ shu yaˇ taˇ hk'awˇ, shu paˍ shu miˇ taˇ hk'awˇ. Baˆ tiˇ baˆ lehˬ hpaˇ liˇ maˇ liˇ yawˆ leh kawꞈ leh shaˉ leh hk'a dehꞈ lawˇ a taˍ.